Use sinei ika Ataia chok nenneta we, en itenap ua pocheta me era nge epwe ani ewe kon ika ewe ierittam ngang mukomukutiw. Iwe ua kan ausening ngeni, ua Ataia chok neta we ena itenap mamarita non Kraist, iwe ngang upwe ani ewe ierittam mukomukutiw. Kenap. Ewe ina esisin ena Ngun mi Fel angang nefinach aramas. Kich mi towau fesen nge sia, usun nge sia chok eu chok non ach angang. Usun chok pwan ekkewe chon makkei ei Paipen. Napengeni rese pwan kukkuna fengenir ekkewe non Old Testament. Nge met a amwarar pun ra makkeier met Kot a pwar ngenir. Iwe a usun ita nge ir mi fen nom non ar makkei fengeni masouen non Paipen. Nge ia pwe ir mi towau fesen non nenier. Me mwen sipwe tonong non ach nesen ikenai iwe, ngang upwe kan pwan ani fengen, ani ngeni kich echo kon. Upwe kan pwan omusomus pun esap seni kan ach sinei kon nge, ia, ai ua kan mot fan na ua pwata ei kon epwe achema ngeniei iwe. Upwe pwan achocho ngeni, upwe pwan ani ngeni kich. Nge ion epwe sinei, use mochen upwe kan pwan namanam tekia me tingor, oupwe pwan anisikich. Ewe kon era, ngang emon aramas nafangaw. Ngang emon aramas nafangaw, resin kutta ia upwe ngas me ie, use kuna eu nenien ngas epwe usun ne poun ai Samon. Ngang emon aramas nafangaw, resin kutta ia upwe ngas me ie, use kuna eu nenien ngas epwe usun ne poun ai Samon. Pun emon Kot mi kinamwe, poponuno ngang non an ei tong, ina mo ika winiti pun, nge an tong nei chok fifiti ei. Wokisin 2. Upwe uruoni manauei, uputiw non fotekin tipis, mamarita non uren tipis, nge emon Kot mi chok emweniei. Sap kan chok ina kukun. O sap pwan poputa kan amochu chok pun ina chok ena kapas upwe chok tingeri. Uputiw me mamarita. Uputiw non tipis, me mamarita non tipis. Sipwe iotek. Kinisou ngonuk Jiowa Kot mi napanap non nang ren om umoumoch ngenikem. Kinisou chapur ren ei fansoun aua pwan chufengen pun aipwe pin ngonuk. Kose mochen Jiowa Kot mi napanap non nang kopwe etikem me nonnom rem. Kose mochen fang Ngun mi Fel pun epwe emwenikem non om we kapas. Aitikem met mi auchea am aipwe manaueni. Pwan emwenikem pun om kapas epwe tour, nge met mi ennet, met mi pung, iwe aipwe isois non netipem, aipwe apwonueta. Tumunukem seni ewe chon efitiar pun esap orukoruka ika pwan osukosuka ei fansoun. Kinisou chapur ngonuk Jiowa Kot, ika ach tingor non iten Jises omusano ach tipis. Amen. Non ew ach kewe nesen iwe sia kaeo usun nuku. Sia sinei pwe eu kapas epwe tongeni awewei nuku iwe ewe kapas pwan epinukunuk. Iwe sia pwan sinei pwe ach nuku Kot a poputa seni ach anneani ewe Paipen, ach iotek me ach nuku ngeni Kot tumunun manauach. Iei ena kapas eis mi auchea ngenikich ikenai, ika ngenikich meinisin. Pwe mwirin ach feito ngeni Kot, mwirin ach fang ngeni Kot manauach, iwe usun ita nge kich mi chok fen mefi ach apwangapwang. Ika usun ita nge kich mi chok mefi pwan ach, ifa, turunong non sossotuch kewe chok me nom. Usun ita nge sise mefi nge kich mi marino. Nge iei ena kapas eis mi auchea, met en mi mochen kopwe marino non om souneng ika non om manauen ngun? En mi mochen pwe kopwe feingino non om manauen ngun? Ika mi wor fansoun en mi kan ekieki non manauom, mwa ngang mi fen feingino non ai souneng ika ngang mi mamarita ika ngang mi usuusi we chok ika sipwe fen nom non ewe kon Auntie Atai an ngenikich, sia ierittam nge mukomukoti chok. Ika kich mi chiwen eipweip, kich mi chiwen emon semirit non ei manauen ngun. Iwe, eu anen ach sipwe marino. Iwe, ena fos ina nununun, sipwe pwan me fokkun mongo. Monukon iwe, ese wor met re fori, re chok me kechiw, mongo, annut, ika met, neno kechiw iwe mongo. Iwe kich souneng, non ei manauen ngun, ika non ei ach ei fetan non ach manauen souneng, iwe mei och sipwe sinei pwe mi pwan wor enen kich souneng. Mei pwan wor ei mongo kich souneng sipwe pwan mongo pwe sipwe tongeni sipwe mar non ach manauen ngun. Jises a apasa nge, ngang ewe pinawan manau. Ika met? Jises a pwan apasa nge pwan i ewe konikin manau. Are emon epwe us seni ewe konikin manau esap kakasefan. Epwe pochokun, ika met? Ika pwe sia fetan, fetan, fetan nge sia kaka, sia apwangapwang, met sipwe fori? Sipwe konik. Ika pwe sia echik, sia apwangapwang, met sipwe fori pwe sipwe pochokun? Sipwe mongo. Iwe, ina pwata ngang ua itenapa ngeni ach ei nesen ikenai nge, mamarita non Kraist. Mamarita non Kraist. Nouch wokisin iwe a mak non puken Efisos sopun 4 wokisin 13. Era iei usun kich meinisin sipwe ochufengenikich ika tipeufengen, pwe sipwe eufengen non ach nuku Jises, pwan non ach sineochu ewe Noun Kot. Sipwe ani tipen mwan non manauach, pwe sipwe tori ukukun ewe unusochun Kraist ika sipwe mamarino ngeni ewe koukun Kraist e mochen sipwe mamarino ngeni. Mwareiti Kot. Kapas eis nampa 1, ifa usun ach sipwe tongeni feingino non manauen ach souneng? Ifa usun ach sipwe tongeni mamarino non ach manauen souneng? Makketiw, ika mi wor noum pen, noum pin, noum taropwe, makketiw nouch kan wokisin. Oruen Peter sopun 3 wokisin 18. Iei met Paipen a apasa: Nge oupwe chok mamarita non ach Samon me Chon Amanau Jises Kraist umoumoch me sinenap. I epwe ning ikenai tori feinfeino chok. Amen. Met ena Paipen era sipwe mamarita non? Non ach Samon Jises, ach Chon Amanau, non an umoumoch me met? Non an umoumoch me sinenap. Nampa 2, ifa usun ach sipwe tongeni angei ei chen? Ifa usun ach sipwe tongeni angei ei chenin Kot? Ipru sopun 4 wokisin 16. Era iei minne sipwe arap ngeni an Kot we nenien mot fan epinukoch. Ia sia kuna umoumoch me ie. Ikena sipwe angei tong o kuna umoumoch pwe epwe anisikich non fansoun ach met ena? Non fansoun ach osupwang ika sipwe tongeni pwan era apwangapwang. Ena pesepes seni Paul era sipwe arap ngeni Kot. Eu anen ika eu popun me wewe kich souneng sia kan apwangapwang non ach manauen ngun, pokiten kich mi fen toau seni Jises. Pokiten fen ach toau seni Kot. Iwe pokiten a wor ena space a amora nefinach seni Jises, ika seni Kot, me ikena ewe chon efitiar a tongeni epwe etikanong me ia. Iwe non nenien ach apwangapwang, non ach busy ika ach tumunungau, nupwen sia toau seni Kot, iwe Setan a mwittir me niapenikich. Iwe ina pwata Paul a era nge sipwe arap ngeni an Kot we nenien mot fan epinukoch. Sipwe arap ngeni Kot fansoun meinisin, pun i epwe anisikich non ach fansoun osupwang ika apwangapwang. Ia sipwe sinei me ia usun Jises Kraist? Ai nuku ei wokisin mi, ika ei kapas eis mi mecheres ngenikich meinisin. Ia sipwe sinei me ia usun Jises me non Paipen? Met ewe Jises epwe ereni ekkewe Farisi? Oua anneani ekkei wokisin pwe oua ekieki pwe oupwe eani manau esemuch me non. Nge meinisin ekkei era kapas usun pwisin i. Unusen ewe Paipen era kapas usun Jises. 1 Peter sopun 2 wokisin 2 ngeni 3 a apasa, oupwe usun chok ekkewe monukon mi upufo. Fansoun meinisin oupwe fokkun monneiti ewe chonun oup mi wewe ngeni kapasen Kot. Esap nofit ngeni och, pwe ren ami un oupwe met ena? Oupwe mamarita o kuna manau. Usun a mak non ekkewe taropwe mi pin, ami oua pwisin neni pwe ewe Samon a kirekiroch. Iwe, pwan ena, anen ach sipwe pwan mamarita non ach manauen souneng, ach sipwe pwan pochokun, ren ach sipwe pwan sisinei met Paipen a apasa. Anen ach sipwe pwan sisinei Jises Kraist, iwe sipwe pwan akkanneani Paipen pwe sipwe sinei porausen Jises. Napanapen sipwe sinei usun an Jises na tong ngenikich, iwe epwe tongeni anisikich ach sipwe pochokun non ach manauen ngun. Are sipwe usun ekkan monukon ir mi chok monneiti ewe chonun oup ar repwe un. Iwe epwe ina usun pwan kich souneng ren ei kapasen Kot. Sipwe fokkun monneiti. Sipwe monneiti ach sipwe mochen un ika ach sipwe mochen mongo. Fan fite non eu ran sia kan mongo? Fan unungat, ekkoch mi fen nap seni unungat. Mi fen nap ngeni nimu. Nge you get the idea, pwe si mongo iteiten ran pwe sipwe pochokun. Iwe ika epwe ina usun met si fori ren pochokunen inisich, iwe pwan ina met sipwe fori ren ach manauen ngun an epwe pwan pochokun. Sipwe pwan amongoni ewe manauen ngun non kich iteiten ran. Och ena epwe fen fan unungat ika fan nimu ika fen nap seni. Ifa ewe mettoch a auchea an epwe murinno non ach manauen ngun? Kapas eis nampa 4. Ifa ewe mettoch a auchea an epwe murinno non ach manauen souneng? 1 Tesalonika ika Thessalonians, Tesalonika, sopun 1 wokisin 3. Era, ami pwi kana, am aua fakkun kinisou ngeni Kot fan asengesimi fansoun meinisin. A pung ngenikem pwe aipwe fori ei, pokiten ami nukunuk a fakkun fefeita, o ami chen nefinemi a fakkun napanapano. Iwe, met ena mi auchea pwe epwe marino non ach manauen souneng? Nukunuk pwan met? Chen. Nukunuk me chen. Ach epinukunuku Jises me Kot, ach tongei Kot, me pwan ach tong fengen nefinach. Ach tong fengen nefinach souneng. Ach souneng, sise tongeni mar fengen ika pwe wor koum nefinach. Ika pwe sipwe chok nonnom fengen nefinach nge sipwe awora tipengau, tipefesen me koum fengen, iwe sise tongeni mar. Sise tongeni feingino. Pun epwe chok wor chon ena epek ngunungunu chon ena epek. Pwan chon ena epek ngunungunu chon ena epek, iwe a wor amoson. Mi tongeni wor kinamwe ika pwe wor amoson fengen? Ese wor. Iwe ika pwe a wor ekkena iwe sise tongeni sipwe mar fengen. Iwe ina pwata Paipen a apochokuna ngenikich nge sipwe pwan fefeita non ach chen nefinach. A fakkun auchea pwe ach nukunuk epwe marino. Ach epinukunuk won Kot epwe fakkun soposopono. Nengeni, era porausen Petrus, nupwen a tou seni ewe sip ika ewe boat, pwe epwe fetan won ewe konik, mesan mi chok afata won Jises, nge non ewe fansoun a neseni Jises, era a poputa me kokotiw. Pwan iei usun non ach manauen ngun. Sipwe marino ika pwe sipwe fakkun afata mesach won Jises. Mwareiti Kot, e. Mwareiti Kot. Ewe fansoun Petrus a nennesefan ika a nennetiw, a angei mesan watiw seni Jises, iwe a poputa me kokono. Poputa me kokono. Iwe pwan ina usun ren kich souneng. Ika pun sise afata mesach won Jises iwe sisap marino. Ach nukunuk epwe pwan nge tipemwaramwar. Pwan usun chok non ewe fansoun Jises me ekkewe chon kaeo ra pwan tou non ewe matau iwe Jises a kannut mwirin ewe sip. Iwe a ekkesa pwan a nuponup ewe mota ika war ewe wasares a nino ekkewe sat non. Iwe ra nangau pokiten ra tipemwaramwar, ika ra noninen. Iwe usun ita nge ese chiwen wor ar nukunuk. A watte ar ewe tipemwaramwar. Iwe Jises pwisin iwe a apasa ngenir, pwata oua noninen? Ese chiwen wor ami nukunuk. Pwe Jises non namwotan nukur, ewe popunapen manau, popunapen kinamwe, popunapen feioch, wesewesen non namwotan nukur nge rese chiwen kuna pwe ra nennengeni ekkewe men mi fis winiarur. Ouse sinei pwan chommong aramas ikenai ir mi pwan watte ar epinukunukungaw fan iten ei ewe semwen COVID-19. Are a fis COVID-19, are ka chou ngeni Guam, ngang me ai famini ai nonnom non Cosumnes, are ra pioni epwe ne kesip. Epwe chok kunok 11 ika epwe kunok fite iwe a kesip. Ai pwe nengeni ekkewe aramas ra chok wor sano sato non Cosumnes, angei won war kewe pushcart, chukuchukuta, esap feni mongo pun ekkewe churukami. Ai mi chechemeni nge chon Hawaii ir mi pwan fiu fan iten churukami. Ua pwan iti Guam pwan aramas, won war kewe pushcart, chukuta pwe re churukami, nge ua sipwene pwan kutta sipwene feniti senikich. Chommong aramas ir mi epinukunukungaw pokiten ra fata ekiekir meser won ewe osukosuk. Nge ra monuki ar repwe fen neta ngeni Jises, ewe chon anisir, ewe chon apochokuner, ewe chon amanauer. Met mi auchea pwe sipwe mar non ach manauen souneng. Mei namot pwe sipwe mar non ach manauen souneng. Jon sopun 15 wokisin 4. Iei met a apasa. Jises a pwisin era, oupwe nonnom noi ika non ngang, nge ngang upwe nonnom non ami. Usun efoch panen iran wain esap tongeni pwisin ua, are esap nonnom non ewe popun iran wain. Iei usun pwan ami ousap tongeni pwisin ua are ousap nonnom noi. Ke mochen kopwe pochokun non om souneng, ke mochen kopwe ua, kopwe nonnom non Jises. Nonnom non Jises. Pun are me nukun Jises, iwe sise tongeni fori och mettoch. Ika sisap tongeni tufichin sipwe ua. Ika sisap mongo tufichin mamarita. Mamarita non manauen souneng a feito seni ach sia kaeo ngeni ach sipwe anongonong won Kot non mettoch meinisin. Sipwe fakkun fori ren unusen netipach. Ika pwe sise anonga ach souneng won Kot, iwe sipwe chok apwangapwang. A kan usun ewe chon fori wan won pie me ewe fori wan won achau. Ewe a ani Kot foundation, iwe a pochokuni wan ewe. Nge ewe a fofoti wan won ewe pi, iwe a apwangapwangi wan ewe. Iwe a pwan ina usun chok ren ach manauen souneng kich ikenai. Ika pun esap pwan fofot won Jises, ika pun Jises esap i ewe foundation en ach ei nukunuk, ika om nukunuk me ai nukunuk, iwe ach souneng esap pochokun. Ua chok sinei nge esap pwan ngang emon taiku ika carpenter ika esap pwan ngang emon chon kowi, pwe ika pun a ngau ewe foundation, ewe unusen ewe imw a pwan ngau. A kopei ewe foundation unusen ewe imw. Kopei. Ika a wen ewe foundation, iwe unusen ewe imw a pwan och. A ina usun pwan ren ach souneng. Ika pwe sia fofot won ewe foundation mi pochokun, mi nukunukoch, mi unusoch, iwe ach souneng epwe pwan mamarino. Sisap fakkun anongonong won pwisin memefin netipach. Chechemeni met ewe sia kaeo fengen non ewe pwan eu Sapat. Ach souneng esap anongonong won ach memef. Pun ach memef mi ekkesiwin. Mei tongeni epwe song, mei tongeni epwe pwapwa, mei tongeni kinamwe, mei tongeni meseik, mei pwan tongeni noninen me tipemwaramwar. Nge ochun ach sipwe anonga won nuku, ika ach nukunuk non Kot, pun inamwo ika iwe ewe typhoon ika ewe monumon ika ewe osukosuk ika ewe osupwang epwe nonnom nemesach. Nge ach nuku Kot esap tongeni epwe pi reir, esap tongeni epwe pi teir. Inamwo ika sisap kuna angangen mesen poun Kot non ewe osukosuk a fis ngenikich, nge ach nukunuk non Kot sisap tongeni sipwe epita. Sisap tongeni sipwe fangetani. Sisap fokkun anongonong won pwisin memefin netipach me ach pochokun. Mei tufich pwe Jises epwe tongeni imu senikich. Mei tufich pwe Jises epwe tongeni imu senikich. Ngang mochen upwe kan pwan ekis chok angangonong non ewe wokisin non Paipen era, minne Kot a rifengeni, esap wor emon aramas epwe tongeni mut feseni. Ion nein fonufan me Kot e pochokun? Kot e. Ngang mi sinei pwe ami sinei me ponuen na kapas eis nge ren chok me ach sipwe kan chok give ach kan point. Kich mi sinei pwe Kot i e pochokun. Iwe met a nom nepoun Kot, ese wor emon epwe tongeni wau me nepoun Kot. Mei pwan wor ru anen ach sipwe nennengeni ewe wokisin era minne Kot a rifengeni, esap wor emon epwe tongeni eimufeseni. Eu, sipwe tongeni nennengeni iwe sia era nge ena eu annuk an Kot ngenikich. Pwe met Kot a apachafengeni, esap wor emon neich aramas epwe eimufeseni. Ina eu wewen. En oruan, ngang upwe kan tungor pwe iotek fan itei pun ifa usap awewe ngawei an Kot kapas. Nge upwe sotuni echu non ai ifa achocho ngeni ren ach sipwe sinechu tipen Kot ngenikich. En oruen wewen ena ewe wokisin minne Kot a rifengeni. E anongonong won ewe mettoch sia era tipen Kot. Tipen Kot me tipach aramas. Ika pwe tipen Kot pun ekkewe famini ika ekkewe ruemon repwe chufengen, iwe ese wor emon aramas epwe tongeni eimufeseni. Nge ika pun esap tipen Kot, iwe rese tongeni repwe nonnom fengen. Ina pwan oruen wewen ena wokisin. Ika sipwe tongeni pwan nennengeni non na eu wewe. Eu sipwe era nge met Kot a rifengeni, esap wor emon epwe tongeni eimufeseni, iwe sia era, o, ina an Kot ena annuk ngenikich, sisap tongeni sipwe eimuni. Nge oruan kich mi tongeni nennengeni ena wokisin iwe sia era nge, ika pwe tipen Kot pwe ekkei ruemon repwe riri fengen, iwe ese wor emon epwe tongeni eimufeseni. Pwe esap ina met sia nongonong won netipen Kot. Ewer, ina pwata non nefinen pupunu mi wor iotek. Sia kan nom iotek fengen. Iotek nefinach pun ika iei tipen Kot iwe sipwe eu chok. Nge esap usun me, omusano tirou, ach kei ereni chon Chuuk. Si chok me. Ina. Esap ina usun. Esap ina usun. Mei och sipwe pwan aiti nouch kei. Pwe tipen Kot iwe sia kan angei ren ach iotek. Ach tingorei Kot. Pwe Paipen a aiti ngenikich minne Kot a rifengeni, esap wor emon aramas epwe tongeni eimufeseni. Ika pwe tipen Kot pwe repwe eu fengen, iwe ese wor emon aramas epwe tongeni eimufeseni. Amen. Iwe sipwe anneani nouch ei wokisin. Met Jises Kraist epwe tongeni imu senikich aramas ika mei tufich? Rom sopun 8 wokisin 35, 38 ngeni 39. Era met epwe tongeni eimukich seni an Kraist we chen? Ifa usun, osukosuk are weires are riaffou are echik are wenene are feiengau are mano ra tongeni eimukich? Apw. Pun ua fokkun nuku pwe esap fokkun wor och mi tongeni eimukich seni ewe tongen Kot ika an ewe chen. Esap mano are manau, esap chon nang are ekkewe anun rochopwak, esap mettochun ikenai are mettochun mwirin are och manaman. Esap pwan ekkewe mettochun pekita are ekkewe mettochun pekitiw. Esap fokkun wor och nein forian kewe meinisin epwe tongeni eimufesenikich seni an Kot we chen mi torikich non Kraist Jises ach Samon. Amen. Mwareiti Kot, e. Mwareiti Kot. Mi wor ewe wokisin non Paipen non puken Exodus. Senneta ika sopun 30 ewe ika fen wokisin 30 me fite iwe. An Moses iwe a kapas eis ngeni Kot. Nge ika pwe ra eisiniei, ifa iten ena Kot e fos ngonuk, iwe met upwe erenir? Met upwe erenir ika pwe ra eisiniei, nge ifa iten ena Kot e kapas ngonuk, met upwe era? Ami chechemeni met ewe Kot e ereni Moses? Kopwe no iwe ka erenir pun itei ewe, non me fosun Merika era I am. Ngang ewe I am. Ika ewe chok. Ngang ewe chok. Moses a ese menemen ren ewe answer ika ponuan ewe me ren Kot iwe a ereni, kopwe ereniei ifa itom ena. Iwe Kot a pwan niwin sefan ngeni Moses a ereni nge, o, itei, I am. I am. Wewen ei kapas I am, ika an Kot we ereni Moses pun itan ewe I am. I am, iwe non fosun Merikan, iwe mi, esap eu past tense, esap eu future tense, pun eu present tense. Esap eu minen nom, esap eu minen non ekkan ran mwach, pun eu kapasen iei. Iei chok. Iei. I am, wewen nge mei nonnom iei. Kot non ekkewe ran sia tou seni, era i ewe I am, mei nonnom rer. Pwan ngeni kich ikenai, pwan i ewe chok I am, mei chok pwan present. Non ekkan ran mwach pwan i chok ewe I am, ese pwan ekkesiwin. Iwe sipwe no ngeni an Kot ei tong. Ei chenin Kot era ese tongeni epwe imu senikich. Ika chok pwan rong ren ekkoch chon afanafan ra kan era, kopwe no ia pwe kopwe su seni an Kot ei tong? Kopwe tuti fan inon, pwan ina i chok Kot fan inon. Kopwe eta non asepwan, pwan ina i chok Kot non asepwan. Kopwe opono fan pun, pwan ina i chok Kot fan pun. Ina wewen itan ewe I am. Iwe sipwe pwan wanong non ena kapas, ei chenin Kot ese tongeni epwe su senikich. Kopwe resin opono ena chenin Kot, mei chok chioku chok. Kese tongeni kopwe escape. Ewe fos era, you can run but you cannot hide. En mi tongeni kopwe su nge kese tongeni kopwe op seni ei chenin Kot. Era esap ekkewe mettochun pekita are ekkewe mettochun pekiti. Esap fokkun wor och nein fori ar kewe met meinisin epwe tongeni eimufesenikich seni an Kot we chen mi torikich non Kraist Jises ach Samon. Nge met mi tufich ach sipwe eimunikich pwisin seni Kraist? Mei tufich ach sipwe pwisin eimunikich seni Kraist? Ponuwan, ewer, mei tufich. Jon sopun 15 wokisin 6 era, io esap nonnom noi, epwe koturuno usun efoch panen ran wain, o epwe pwasano. Ekkei sokkun panan repwe ioi fengen o koturunong non ekkei pwe repwe karono. Ewe tongen Kot mei pwennikich meinisin. Mei nonnom rech meinisin. Nge eu chok mettoch epwe sonap ren ei tongen Kot, ika pwe sipwe pwisin nukumach. Ika pun en me ngang sipwe pwisin nukumach ngeni ei tongen Kot. Ika pun Kot a resin kokkoruk, kopwe ekkesiwin, kopwe niwinto rei. Nge sia pochouno chok me unofori won mochenin netipach. Mi wor eche kukkun kon ua mesani era, filled with his goodness, lost in his love. Filled with his goodness and lost in his love. Era sia wesen meseik ren an feioch a no tufichikich. Nge sia pwan turuno non an ewe tong. Sia mwanecheno non an ewe tong. Sia wesewesen meseik ren an Kraist tongekich, meseik ren ekkei feiochun Kot mi chok ngenikich. Nge sia poutuno non an ewe tong. Usun ekkewe chon Israel, met ewe a fis ngenir? Re fen kuna ukukun umoumochun Kot ngenir, iwe ra fen wesewesen ekkesenuwonu. Kirikiringau ngeni ewe tong Kot a fen resin pwar ngenir. Iwe, ina met epwe pwan eimukich. Kot ese tongeni epwe pwisin eimuni i senikich. Nge pwisin en ika pwisin ngang, pwisin ach finata, sipwe pwisin eimukich seni ewe chenin Kot. Pwe Jises a fen mano won ewe irapenges. A moni meinisin ach tipis. A fen pwan awora ewe an pwe sipwe eani manau esemuch. Ese pwan kamo mei free. Nengeni, ese pwan fiti niwin. Ese wor mettoch si fori ach sipwe moni pwe sipwe eani. Kot a fen set up-ini mettoch meinisin, a fen fori pwe manau esemuch epwe chok mecheres ngenikich aramas. Ach sipwe tongeni tufichin eani. Esap wor emon neich epwe tongeni complain epwe era nge ese naf. Use menemenoch ren om angang. Om umoumoch ese naf ngeniei. Apw. Kot era a fen fangeno unusen nang fan itach meinisin. Kot a awora mettoch meinisin fan itei, pwan fan itom, pwe epwe fakkun tufichoch ach sipwe eani manau esemuch. Iwe, eu chok mettoch epwe eimunikich seni ewe chenin Kraist, iwe pwisin en, ika pwisin ngang, pwisin mochenich, ika pwe sipwe nukumach ngeni Kot. Chommong me neich, iwe sia nom non en ititin ekiek. Fan ekkoch sia kan ekieki nge sipwe pwisin pwan enimochukich me mwen ach sipwe feito ren Jises. Ika sia kan ekieki pwe sipwe akkom apungu manauach me mwen ach sipwe feito fan, ika me mwen ach sipwe feito pwe sia aier. Nge mei och sipwe pwan affata pwe mi mwan ena ekiek. Ese pung. En me ngang sise tongeni pwisin ekkesiwini netipach, ika pwisin omusano ach tipis. Epwe ina ititochun. Sise tongeni pwisin nimeti senikich ach kewe tipis. Eu chok mettoch e tongeni epwe omusano ach tipis, ewe chok chan Jises. Nupwen sia claim-ini. 1 Jon sopun 1 wokisin 9 met ewe a apasa? Are sia pwarata ach tipis ngeni Kot, i mi umoumoch epwe fori ewe met mi ennet ika mi pung, epwe omusano ach tipis me pwan angasakich seni ach kewe foffor mi ngaw. Mati sopun 26 wokisin 41. Era, oupwe mamasa o iotek pwe ousap turutiw non sossot. Ifa ekkana mettoch sipwe fori? Mamasa o ikkiotek. Mamasa o ikkiotek. Emon rei ikei a sopwono itan Tommy Leon Guerrero. Iwe e kan aporaus ngeni Matt non ena radio station me nom, a pwan, ifa, ina epwe fen non 2011 ika 13 ika. Me mwen an epwe fen mano nge i e kan feitiw a kan no afanafan non nenien kanapus non TOC. Iwe i a pwan chinnap, a apwangapwang. Iwe mi wor ew wokisin era, ien ewe wokisin era, watch and pray, non fosun Merika. Watch and pray, mamasa o iotek. Iwe a kan kapas eis ngeni Matt, ifa usun om iotek non, ika ka iotek ngeni ekkena chon kanapus? Iwe Matt a kan ereni, me ua kan amouri mesei kewe pei ua ma iotek. Iwe, ngang use kan ina sokkun. Ifa chok, me Paipen era sipwe watch me nennengeni, me pwan iotek, iwe ngang ua kan anengeneng won efou me pungutiw iwe ua iotek. Pwe era watch and pray. Iwe, an ewe mwan kapwan me urumot ngeni Matt. Ka chok pwan wata era ke, ifa, Paipen era me sipwe mamasa o ikkiotek pwe ousap turutiw non sossot. Sipwe fori me ru. Ika pwe sise fori me ru, nge sia chok fori eu, sipwe chok fokkun turutiw non sossot. Ika ka chok mamasa nge kese chiwen ikkiotek, kopwe chok fokkun turutiw. Ika ka ekieki kopwe chok ikkiotek nge kese mamasa, turutiw chok. Upwe chok ekis kan angangano won. En mettoch sipwe mamasa iwe netipach ika ekiekich. Pwata? Pwe sisap tupuno. Jises a apasa non Mati sopun 24 wokisin, ika 3 ewe ika 4, era, oupwe mamasa pun ousap tupuno. Pun epwe wor Kraist chofona repwe war, iwe repwe otupukemi. Oupwe mamasa pun ousap tupuno. Iwe ina met sipwe fori ren ei sipwe mamasa pwe sisap tupuno. Nge ifa usun ach sipwe mamasa? Non ennetin kapasen Wewechun sipwe era nge sipwe sinei met Paipen a apasa. Sipwe sinei met Paipen a apasa pun ika pwe sia sinei met Paipen a apasa nge a tonong ewe mi chofona, iwe met sipwe fori? Sia kuna met Paipen a apasa, iwe sia nengeni ewe mi chofona, iwe sia, o, iwe ua och chofona en, mwaneu. Ina usun ach mamasa ach manauen souneng. Usun chok pwan ekkan chon angang non bank, ekkan re kan tumunur pwe resap angei ekkewe fake money, ika ewe moni mi fake. Nour manager a erenir nge oupwe study-ni ewe wesewesen moni. Oupwe study-ni ewe wesetan moni pun oupwe sinei mettoch meinisin mi nom won. Pun ika ewe fake moni a tonong, iwe oua mwittir me esinna. Iwe me ikenai ra tongeni mwaneno ewe fake money, ika ewe moni mi fake. Ika re waste-ini ar fansoun me study-ni ekkewe moni mi fake, iwe rese tongeni repwe sinei meinisin ekkewe fake money pwe mi sokkopat napanapan ika fofforun. Osen ar re sinei ena chok nge a pwan pusinong pwan ena chok. Re sinei ena ruachon nge a pusinong onuchon, ofachon. Iwe ina pwata met a auchea ngenikich sipwe akkom sinei met kapasen Kot era. Pun nupwen ewe kapas chofona a sikinong, sipwe mwitir me sinei, o esap iei tipen Kot. Esap iei met Paipen a apasa, iwe sia mwitir me sik senikich. Mamasa, Paipen era sipwe mamasa. Iwe ina ach angangen mamasa. Sipwe sinei met kapasen Kot a apasa, pwe sipwe tongeni tumunu seni netipach ika ekiekich ekkewe mettoch mi chofona. Iwe sia pwan manaueni iotek. Iotek, non ach iotek, oupwe pwisin nennengeni pwe sia kan tingorei Kot ach pochokun. Tingorei Kot epwe ngenikich ach pochokun seni sossotuch. Ika pun sise iotek, ika pun sise tittingor, iwe pwata sipwe tongeni pochokun ika pwata sipwe tongeni expect-ini nge Kot epwe anisikich ika epwe ngenikich ekkewe pochokun, ika ar kewe pochokun, nge sise tittingorei? Mati sopun 7, wokisin 7 a apasa, oupwe tittingor, oupwe angei. Oupwe fichifich, epwe su. Oupwe kukkutta, oupwe tongeni kuna. Ika pwe sise tittingor, sise tongeni sipwe angei. Ika pwe sise fichifich, esap tongeni epwe su ngenikich. Soposoponon ei wokisin era, ewe ngun a mochen, ika ewe ngun a mochen pwora, nge ewe fituk a apwangapwang. Kich mi apwangapwang. Nge ewe Ngunun Kot, iwe a pochokun. Iwe sipwe ar ngenikich ach sipwe sinei pwan Ngun mi Fen. Ion me neich mei fofori ei angangen echikipin? Echikipin a men namot ngenikich souneng. Ika pwe kese echikipin, iwe ikenai ngang upwe tingor ngonuk kopwe pwan fori echikipin. Non ekkewe fite ier ra no iwe, ngang upwe sotuni ei mettoch echikipin. Ewin ua kaeo, kaeo, kaeo ika ifa usun namoten ei echikipin. Mwirin ua sotuni me fori. Iwe ua mefi nge a men auchea ngeni ach manauen ngun, ach manauen souneng. Pwata? Pun kich aramas ikenai, iwe sia osukosuka ekiekich ngeni sokkopaten mettoch. Ikenai a Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, video, ika sia kan era kachito. Chommong, chommong. Konun nukun. Ekkei sokkopaten mettoch mi namotongau. Puk mi namotongau. Sia unus mwanni ach fansoun ngeni. Iwe, ewe mongungun Kot me non kich aramas, ika ewe Ngun mi Fen, a weires ach sipwe chiwen sinei ngingin. Ika noun ewe Ngun mi Fel. Ika ifa i ewe Ngun mi Fel. Iwe echikipin, ika pun oupwe sotuni, iwe ina epwe anisikemi ami oupwe sinei ewe mongungun Kot. Oupwe pwisin sotuni non ami fansoun. Pun oupwe pwisin apungu met ei ua era ngenikemi. Sap ekieki nge chok afosau chok. Ngang mi pwisin sotuni ei echikipin. Nupwen a arapakan ekkewe kunokun mongo, ekieki a wor ena fot won ewe napen rice. Ewe napen chuko me ika ewe sardine, mi nofit naimise met ekkan. Won ena monneta nge ua fotopwasuk, ua iotek, Kot, kose mochen anisiei pun usap tupuno ren sossotei. Iwe, use sinei nge non ai ekiek iwe ra fiu ekkewe ru ekiek, ika ekkewe ru mongungu, ewe era, kopwe ne fangonong pwe ka echik, nge ewe oruan era, chechemeni om pwon. Chechemeni om pwon ngeni Kot pwe kopwe echikipin. Iwe mi wor ewe eu memef ika ewe eu mongungu, ewe a pochokununo me non ekieki, ewe mongungu ereniei nge, chechemeni om pwon ngeni Kot. Chechemeni pwe kopwe echikipin. Chechemeni pwe ke ereni Kot nge unusen ei ran ikenai kopwe echikipin. Iwe, ekis me ekis, ai ua pasini ekkewe kunokun mongo, nupwen ua kapong me feito, ika kunou ren ekkoch nge ra mongo, iwe faneni pwon nener won ena suno pwe ua, use mochen upwe, ifa, pochokun ngeni ewe sossot, iwe ewe mongungu a poputa me fatafatoch ngeni, ua poputa me rongorongoch ngeni ewe mongungu. Ua poputa me esinna ifa i ewe mongungun Kot. Me non ekkewe sokkopaten mongungu mi fis me non mokurei we, iwe i ewe mongungu, ewe ereniei nge, ap, kosap fori ena. Chechemeni pwe en mi pwon ngeni Kot pun ikenai kopwe echikipin. Mwirin non ai we echikipin, iwe usun nge ua mecheres ngeni ai upwe ne rongorong ngeni mongungun ewe Ngun mi Fel. Nupwen sia iotek, iwe ekkewe ekiek ra feito non mokurach, iwe sia tufichin me esinna ifa i mongungun Kot me ifa i esap mongungun Kot. Echikipin a men namot ngenikich souneng. Ika ke mochen nge om manauen souneng epwe pochokun, kopwe pwan echikipin. Kopwe fori angangen echikipin. Chechemeni wokisin era ewe ngun a mochen pwora, nge ewe fituk a apwangapwang. Paul non puken Filipai, Filipai ika Efisos sopun 2, era, Jises ai manau, mano, ai feioch. Jises ai manau, mano, ai feioch. Ewe manauen fituk ina ena sipwe okufatiw, ika met? Ina ena sipwe mochen sipwe okufatiw. Ina pwata Paul era nge mano ai feioch. Pun manauen Paul ewe ina met ewe epwe okufatiw. Nge ewe manauen Jises, ina met ewe epwe chocho me non manauen Paul. Ina pwata era Jises ai manau, nge mano ai feioch. Omusano, upwe kan chok sano fosun apwangapwangen ei wokisin, a men pwan wor ekkoch ir repwe pwan awewe ngaw ei wokisin. Ekkoch iwe ra era nge ika sia fen wesetan mano won foufoun inis, iwe ita sia era nge fen mano ai feioch. Mei pung pun fan ekkoch mano fen ei feioch ngenikich aramas. Mi wor inei we chinnap mi fen ereniei nge ua fen anean ai upwe ne fen mano nap seni ai upwe manau pun ua fen riaffou. Me ikenai iwe sia kan pwan kuna mano a fen pwan eu feioch ngeni ekkoch aramas. Nge ewe wokisin ewe era nge Jises ai manau nge mano ai feioch, iwe Paul e fosun usun manaman ewe me nom. Ewe manauen Paul nupwen a fen mano, iwe nupwen Kraist a achocho, iwe fen ina an feioch. Jises ai manau, nge ai mano ina ai feioch. Ina usun pwan kich ikenai. Ika pwe sipwe amanaua Jises non kich, nge sipwe pwisin angei kich iwe sia okufatiw, iwe ina ach feioch. Achechemeni ewe fouten ika angangen papatais. Met ewe si fori? Nupwen sia kokkono non ewe konik iwe sia esisinata pwe sia fet? Sia fiti Jises me mano. Iwe ewe aramas e papataisino a esisinata nge manauan ewe me nom a mano. Ese chiwen wor. Nupwen a tou seni ewe konik, a fiti Jises me manausefan, iwe ewe aramas a manaueni ewe manau mi fo non Jises Kraist. Ar kewe tipis meinisin a musuno, a nimenimochuno. Ewe manau a manauata non esap chiwen manauan pwisin, nge a manau non Kraist. Iwe ina wewen ewe wokisin era nge, Jises ai manau, mano ai feioch. Pun ika sia amanoi ewe manauen futuk non kich, nge sia amanaua ewe manauen ngun, iwe ina ach feioch. Iwe iei ena kapas eis mi auchea ngeni kich pwan ikenai. Met sipwe fori pwe sipwe mareno o pochokun? Met sipwe fori pwe sipwe mareno o pochokun? Pwan iei me sopwosopun. 2 Korint sopun 12 wokisin 9 ngeni 10. Iei met ei wokisin a apasa. Nge a ponueni, ai umoumoch a fakkun naf ngonuk. Pun ai manaman a fakkun unusochuno non om apwangapwang. Iei minne ua fakkun pwapwa non ai eingeing won ai apwangapwang, pwe ewe manamanen Kraist epwe tumunuei. Iei minne ua pwapwa non ai apwangapwang, non ai kuna turunufas, non ai weires, non ai ninni, pwan non ai riaffou fan iten Kraist. Pun nupwen ua apwangapwang, ngang ua metenan, ngang ua pochokun. A men auchea, ika a men auchea ach sipwe, met ita fen era, sinei tipen Kot. Sinei tipen Kot. Sinei ika ifa i Kot non ach kewe osukosuk. Ika oua nengeni ewe wokisin 10 era, non ai kuna turunufas, non ai weires, non ai ninni, pwan non ai riaffou. Me soposoponon era fan iten Kraist. Nge katon, ika pwe sipwe nukuno Kraist non ach kana riaffou, iwe met? Sipwe fet? Sise pochokun ika met? Sipwe chok apwangapwang. Paul era nge non ar kana apwangapwang meinisin, non ar kana apwangapwang meinisin, nge a fen pochokun. Pwata? Pokiten an anapu Kraist epwe akkom non manauan. Emon me emon kich mei wor sossotun non manauach. Mei sokkofesen ach challenge. Nge a pwan nonnom ren emon me emon ifa ititin ach sipwe ponueni. Ika kopwe ponueni non om song, ika ponueni ika, ika kopwe mut ngeni Kraist epwe chocho, epwe anisuk non om we nipwakingau. Mei wor ei fansoun aramas ra kan mochen repwe fiu ngenikich. Ra apasa sokkopaten kapas me met kan, iwe sia ningeringer. Iwe sia mochen sipwe whip-in ngeni ika sia mochen sipwe pwan fiu ngenir ika sia mochen sipwe pwan, ifa, eponuar. Nge ika pwe sia eponuar, sia win ika sia kuf. Sia kuf. Iwe, non ach na apwangapwang, non ach na weakness, Paipen era nge sia fen pochokun. Non ach kana weakness, nge sia fen pochokun. Ika pwe sia achocho me engino non ach kana apwangapwang, sia ngeni Kot epwe wisen nemeni, mut ngeni Kraist epwe wisen tumunukich. Ina wewen an Paulus era nge non ai apwangapwang ngang ua pochokun. An Kot umoumoch a pochokun non ach apwangapwang. Umoumochun Kot a pochokun non ach apwangapwang. Ekkoch ina repwe era ika oupwe wai ichiou ika sapwen ika tachi ika atai ika rani sipwa. Ina repwe era rani sipwa pwe ai chok kana, nengeni re niweiti. Nge ir rese weweiti pun non ach ewe sia fen apwangapwang, nge fen ina ach win. Fen ina ach win, a fen ina ach pochokun. A fen ina ach pochokun. Oua kuna ekkesiwin ne met Setan e pesei ngenikich me met Kot e mochen pwe sipwe fori. Ina pwata mi och ach sipwe sinei mongungun ewe Ngun mi Fel ngenikich. Pun ika sise sinei iwe sipwe chok mwittir me tupukkai ngeni sossotuch. Kich souneng sia mamarita non ach manauen ngun ren ach anongonong won Jises fansoun meinisin. Kich meinisin apwangapwang. Nge mei wor ach nipwakingau iteiten ran. Nge nupwen sia feito ren Kraist iteiten ach mefi ach osupwangen ngun, ina atun sia mamarita. Kraist i epwe ngenikich ach pochokun me ach pworacho. Won pwisin inisich, iwe kich mi nipwakingau. Met upwe fori pwe upwe riri ngeni Kraist fansoun meinisin? Kolose sopun 2 wokisin 6 a apasa, pokiten oua fen etiwa Kraist Jises pwe ami Samon, oupwe ne sopweno non ami nonnom non i. Kopwe nonnom non Kraist, usun chok om keran etiwa Jises non manauom, epwe pwan, met upwe fen era, pwan ina usum, epwe pwan ina usum iteiten ran. Kinisou. Kopwe chok mutanong Jises epwe nonnom non en fansoun meinisin. Nupwen ka etiwa Kraist non manauom, ka era pwe kopwe angang ngeni, kopwe anneasochis ngeni, iwe ka pwan era pwe i om chon amanau. Sise tongeni pwisin amanauakich seni ach tipis ika siwini netipach. Nge nupwen sia etiwanong Kot non manauach, sia nuku pwe i non Jises a fori mettoch meinisin fan itach. Pokiten ach nuku, sia noun Jises. Sia mamarita non ach nuku iteiten ach feito ren Kraist, o a nimeti senikich seni ach nipwakingau. Era sipwe fokkun fang ngeni Kot unusen netipach, unusen ach mochen, ach angang, sipwe fokkun fangatani unusen inisich me netipach. Sipwe pwan angei mettochun Kraist epwe nemeni non manauach. Epwe ach pochokun, ach pworacho, pwan ach pung. Ach chon anisikich epwe nonnom non netipach fansoun meinisin. Epwe ngenikich an we pochokun pwe sipwe tongeni anneasochis. Ika mi wor noumi ewe puk Nato ngeni Jises, iwe page 69. Ikena ia sia angei me ia ena section. Iwe, nampa 11 kapas eis. Ifa ewe monomon an emon souneng epwe marino? Ifa ewe monomon an emon souneng epwe marino? Ipru sopun 12 wokisin 2 ngeni 3. Era sipwe chok nennengeni Jises ewe chon poputa me awesechuono ach nukunuk. Esap fangeta pokiten ewe irapenges, nge fan asengesin ewe pwapwa mi nom mwan, esap ekieki itengawan an mano won ewe irapenges. Iwe iei a watte ne peniefichin Kot. Oupwe ekieki usun watten ar riaffou pokiten ekkewe chon tipis mi oputi. Iei minne ousap epinukungaw o fangeta. Iei minne ousap epinukungaw o fangeta. Use sinei ika upwe ne fen aporausa ngenikich poraus ei non ewe 2007 ewe ika 2008. Non ei ua kan nonnom nge ua ekieki upwe ne fangetani Kot pun ua pwisin mefi nge ngang mi ukungaw. Use tufichin upwe emon noun Kot chon angang. Iwe, ua kan kekkechiw non rumwei we, iwe non ai iotek ua kan apasa ngeni Kot, Kot, ka kuna, ikenai ua kuna ai nipwakingaw. Use tufichin upwe emon noum chon angang. Kopwe ne nikitieino pun use naf ngeni ai upwe emon noum chon angang. Ua kan ekieki usun watten ai kewe tipis. Iwe ua kan pwisin ereniei, iwe, kese naf om kopwe emon noun Kot chon angang. Iwe non ai we nonnom non ewe rum nge mi wor eu radio, o kan kuna en sokkun sia kan awenechu en ach sipwe nom och won channel nge mi kan akurang. Iwe a ina usun ewe radio, a akurang. Akurang ewe radio, ua usun ita nge emon e fengeniei, ua pitikuch ngeni ewe radio, ua apungochu ewe nampa epwe nom won, ua forochu, apungoch ewe menu, iwe ua mommotiti sefan won ai we pet. Ika non ewe rum. Ua kan anchang usun ai tipis nge ewe chon afanafan won ewe radio a apasa, ifa ukukun watten om na tipis? Iwe ngang ua kan fen ausening ngeni ewe chon mongungu won ewe radio, ua kan, use tongeni pwe chiwen anneani, pwe ua kan me ekieki seni ne kukkun iwe feita tori iwe ua keran ina pwe ier 22 ika fen 17 ua tori ikenai use sinei ika upwe apou seni fonufan ai nuku ika iei fonufan iwe ai tipis epwe ne pwerou seni fonufan. Iwe ewe chon afanafan a pwan, nge ifa ukukun pwan chommongun om na tipis? Iwe ua kan pwisin pwan ekieki, ua ika iei fonufan mi kukkuos, iwe ai nuku ai tipis a fen pwerou me ewe epek, a ru seni watten fonufan. Iwe, ewe chon afanafan a pwan apasa, Paipen a era nge an Kot ei tong mi anonno seni matau, tekia seni nang, iwe pwan chommong seni ei universe. Non fosun Merika ewe afanafan. Iwe nge kopwe angei om na tipis, iwe ka wanong non an Kot ei tong, iwe ka apou ika ifa ukukun om na tipis mi tikeri nang ika. Iwe ua kan pwisin anchangi, ua ifa ukukun tottomawen nang, use mwo nge tori ai upwe kuna. Iwe, ese kakkanapan ai we tipis. Ochun ai we tipis e chok much me ikan, ese mwo nge tiketanu kanapan. A pwan ifa ukukun chommongun. Me ina ewe kapas eis me a kan ifa sen non ekieki ewe chon afanafan a era nge ewe tongen Kot era mi chommong seni ei universe. Fonufan me non ei universe ika me non space, ei sia kan me era space, fonufan, are eu chok foun period. Ika ke tou nukun, iwe ka pongkioni fonufan seni ekkan ekkoch planet. Awewe chok era ita iei fonufan, iwe ita kan en akkaren fonufan mi fommong ien. Iwe a ngi chok sa kuna ekkan ekkoch akkar, ekkan ekkoch akkar ina pwe iei nonnon. Iwe pwan ekkan ekkoch fonufan pwan iei nonnon, pwan fommongun. Ewe scientist ra pacheta won, ifa ra aporausa won online me non puk, non sukun, usun fokukkunun fonufan compare ngeni ekkan ekkoch planet. Iwe me ikenai ua kan me pwisin anchangi, ua, iei ukukun fonufan fan ekkewe ekkoch fonufan. Iwe ian ai tipis e mwaren kan tekia. Nge ewe tongen Kot era wesen chommong seni ei universe. Me ikenai ua pwan ua kesi. Ua omusomus ngeni Kot. Kot omusano ai tipis. Ngang ua ekieki nupwen e fangatanuk. Ua ekieki nupwen e fangatanuk, nge en kose fangataniei. Kose mochen kopwe anisiei pun usap fangatanuk. Ei wokisin, non Ipru 12 wokisin 3 era oupwe ekieki usun watten an Jises riaffou pokiten ekkewe chon tipis mi oputi. Iei minne ousap epinukunukungaw o fangata. Sisap fakkun fangata. Nupwen ach ekiek ese chiwen nennengeni Kraist, pun a pwisin anongonong won an pochokun, iwe sia sapeseni ewe ionapen pochokun me feioch me manau. Era ina an Setan na mochen, auseningoch ngeni met ei annea a apasa. Era ina an Setan mochen, pwe kich meinisin sisap kuna ach we anen ngaseno feioch me pochokun. A asepakich seni Kot, ewe a tongeni angasakich, Iwe ese chiwen wor ach chiechi fengen me Kraist. Mochenin me tufichin ei fonufan, osukosuken non ei manau, nichipung, netipeta, tipisin aramas, ika pwisin tipisich me ach nipwakingau. Ekkei mettoch meinisin Setan epwe aea pwe epwe oruka ekiekich seni ewe chon angasakich. Nato ngeni Jises, page 71. Met ren ukukun awenewenen ena kapas eis. Sia osukosuka ekiekich ngeni ekkei mettoch Setan a ochun non mesen netipach pwe sipwe ne chok focus won ekkewe osukosuk ra nom mwen mesach, focus won ach kewe niwinimang me met ekkewe, won ach kewe nipwakingau, nge sia monuki ach sipwe sacheta asan, sia chok sacheti non ika sacheti chok fan. Era ina met Setan e mochen epwe fori ngenikich, e mochen pwe epwe angei mesach, esapakich seni ewe a tongeni epwe otufichikich. Ina pwata sisap tongeni sipwe tup ngeni ena ekiek ika met ena Setan a mochen pwe epwe fori ngenikich. Sipwe achocho ngeni sipwe chok afota ekiekich ika mesach won Jises. Kapas eis nampa 12, ai nuku pwan iei sia iwonon. Era met epwe fis ngenikich nupwen sia achocho me afota mesach won Kraist? Jon sopun 15 wokisin 5 a apasa, ngang ewe iran wain, ami panan kewe. Io a nonnom non ngang, ngang non i, epwe uwani ua mi chommong. Pun me nuki, ousap tongeni fori och mettoch. Filipai sopun 4 wokisin 13 a pwan apasa, meinisin a ki ngeniei ren io? Ren Kraist ewe mi otufichiei. Chechemeni ochu met Paipen a apasa fan itach kich souneng ren mamarin ach manauen ngun. Ika pwe kese mo sotuni ei mettoch echikifen ika echikipin fori. Jises mei pwan fori echikipin. Moses, Daniel, meinisin noun Jises kewe chon kaeo, seni Old Testament ngeni New Testament, ir mi fori echikipin. Pwan kich ikenai sipwe pwan fori. Ai nuku mi fen auchea ngenikich nupwen sia keran finata pwe sipwe ngeni Kot manauach, ach sipwe fen fori echikipin. O chechemeni pun nupwen an Jises ewe a wes papatais, iwe a feino non ewe fonupon pwe iwe a no echikifen. 40 ran me 40 pwin. Ua kan pwan ekieki nge epwe pwan iei usun ngenikich. Akkaewin ngeni ekkewe sia keran chok recommit ourselves to Christ. Ekkewe sia fang sefan manauach ngeni Kraist. Oupwe achocho ngeni, non ami pwisin fansoun, oupwe kutta ei fansoun oupwe echikipin. Oupwe chok pwan usun Kraist, met Kraist, meni ousap tongeni echikipin non 40 ran me 40 pwin. Nge at least met fori non ukukun, met 2 awa ika 3 awa ika fen esop ran, ukukun ami tongeni. Chommong souneng ra ekieki pwe ar uputiw, iwe non Kraist, nge ren ar repwe mamarita, iwe repwe pwisin achocho ngeni non ar tongeni. Ese fakkun tufich ach sipwe marita me nukun Kraist. Ach mamarita me pochokun non ach souneng a nonnom won Jises iteiten fansoun meinisin. Ikenai, sia pwan rongorong sefan an Kot kapas ngenikich. Eu kapas eis mi auchea ngenikich, sipwe pwisin emon me emon me kapas eis ngenikich. Ren mi nuku pwe Jises mi tongeni anisuk pwe kopwe pochokun non om souneng. Ika en mi mochen pwe Jises epwe anisuk pwe kopwe pochokun non om manauen ngun, non om manauen souneng. Ika pwe ina om mochen iwe, upwe tungor sipwe uta fengen, pwe sipwe iotek. Omusano. Sipwe fen ani ewe kon, ewe kon era Jises Kraist ena ai Samon, kosap towau seni. Iwe mwirin sia iotek. O, omusano, pokiten mi wor ewe special music. Ngang upwene tingor, epwene iei nenian. Mwirin sipwap iotek soponon. Omusano ren kapwan ach rukuruk ekis. Brother Ichio. En chok. Thank you. Kinisou. Iwe, me mwen ai upwe soposopono, ngang upwe akkom omusomus ika ese match fengen ei kon me ewe afanafan a tou ngenikich. Itenapen ei kon, ika ai special kon, era, souneng, oupwe feito angang ngeni Jises. Iei itenapan ei. Nge ika oua kapwan sinei, iwe oupwe kapwan anisi ei kon. Ita mochen upwe pwan nounou, ifa noum we kon? Nei we, usun ina pwe nom chok, kese mochen, ousano. Oupwe ne fen tuwet. Io, are kopwe ne kineto ikiei oupwe tuwet. Ikena we mic, iei. Iwe itenapen ewe kon we. Ousano pwe nap kie pwe. Ia, ia. Iei. Ina, ina, ina. Neinan, ifa, aira krare ki, ina pun, kese mochen, ousano. Ika ke fin anis men sinei nap ke ren nom nge ra, ifa, kewe kon ikan men, iwe, 199, ina en nom non. Itenapan ewe era nge, souneng oupwe feito angang ngeni Jises. Souneng oupwe feito angang ngeni Jises, ita seni chipwang, Jises a kori kich ma. Jises a Achocho, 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 iotek, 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 iotek. Pworacho, pworacho, pun iei Jises a mochen. Ngenir mi rochopwak, ewe ngeni Jerusalem, Jises achocho, achocho, iotek, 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 iotek. Pworacho, pworacho, ore pun iei Jises a mochen. Souneng, oupwe fefeita angangen Kot, kosap monukon chok, oupwe fefin me mwan, ousap tongoreri, oupwe tupwonopwon, pwe chon tupwon nenukun ra sopwochowi. Achocho, achocho, iotek, iotek, iotek. Pworacho, pworacho, pun iei Jises a mochen. Kinisou chapur. Amen. Kinisou. Kinisou chapur ngeni Brother Richio me an ewe special music. Mwa pwata chok ka era nge ese fiti och nge kinisou ren amwarar ren Ngun mi Fel angang. Met ina ewe kon ke pwisin plan-ini kopwe ani ika? Mwa met. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, use mochen sipwene iotek fengen meinisin, ngang upwe kan tingor sipwe uta, pwe sipwe iotek. Sia iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia unusen kinisou me mwareituk ren om umoumoch. Kinisou ren ewe pwan afanafan non kon ka pwan awora ngenikem ikenai. Use mochen kopwe anisikem pwe aipwe mamarita non am nukunuk non en, ika non ewe chen ka pwari ngenikem. Fitikem meinisin pwan efeiochu met pwan murinno angangen ei ran ikenai, o kose mochen kopwe emwenikem meinisin. Kinisou, iei ach iotek me tingor non iten noum we Anaemon Jises sia iotek. Amen. Kinisou chapur.